Kompas Aceh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sadaqallahul azim. Pas Aceh Jaya bakal berjaya. Assalamualaikum, wahé aneuk kawöm nanggroe meutuah. Syedara meutuah, Ketua Muntasyar Majelis Pimpinan Pusat, MPP Pas Aceh, Abi Hidayat Muhibuddin Wali, geukheun insya Allah Pas Aceh Jaya meusyeuhu ngon beurjaya. Meuteumpat di Pesantren Asy-Syafi'iyah Tsani, Darok Gampông Keutapang Krueng, Aceh Jaya, bandum peungurus Majelis Pimpinan Wilayah ngon Majelis Pimpinan Cabang, MPW, MPC Pas Aceh Kabupaten Aceh Jaya, ka lheueh geulantik lé Abi Hidayat Muhibuddin Wali. Apakah Teungku-teungku siap untuk menjadi pengurus wilayah dan pengurus kecamatan Partai Adil Sejahtera se-Kabupaten Aceh Jaya? Apakah siap? Siap. Nyang geulantik sibagoe peungurus wilayah nakeuh Ketua Teungku Teuku Musliadi, Wakil Ketua Wahidah, Sekretaris Zulfadli, Wakil Sekretaris Fatia Nur Hasanah, Bendahara Hayatun Nufus. Teungku Teuku Musliadi nyang ka geuangkée keu Ketua MPW Aceh Jaya bak rapat peusabe baréh peuseuleusoe syarat verifikasi faktual Komisi Independen Pemilihan, KIP Aceh, lagée nyang ka jiatoe lam kanun 2/3 keucamatan neukheun karab leungka 100% di Aceh Jaya. Insya Allah, Aceh Jaya siap meulengkapi syarat keu KIP seureuta siap geupeumeunang peureuté nyang ka geupeudong lé ulama nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kami pengurus Partai Pas Aceh, MPW, MPC Kabupaten Aceh Jaya siap memenangkan Pas Aceh. Pas Aceh Jaya! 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 Geupeutée lé Hamdan Budiman, Rot Calang, Aceh Jaya. Kepada para pendukung Partai Pas Aceh, bèk tuwo neu-subscribe channel kamoe. Ha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.